السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم اقتراحي لكم هما هاد الفخيضات ديال الدجاج متبلين بواحد الطريقه لذيذه تيجيو طبق ماوي كسوسوا لضيافكم او ليكم. Donc en fait aujourd'hui je vous propose la recette de ces pilons de poulet. Ils sont marinés avec une marinade excellente, un délice. En fait vous pouvez les préparer comme un plat pour vos convives ou pour vous-même. Pour la marinade on va avoir besoin d'un jus de 2 citrons. بالنسبه للشرموله غنحتاجوا العصير ديال 2 حامضات، راس صغير ديال الثومه، اللي غادي نهرسوه بحال هكا. دونك اون بيتيت تيت داي ا بابري 8 غوس داي، 8 تقريبا ديال الدريسات ديال الثومه. كما قلت لكم هذا الطبق تقدروا تستعملوه طيبوه لكم اولا تطيبوه للعراضه او لضيافكم وديروا له بطبيعه الحال تنوعوا المرافقات فيه. دونك vous l'accompagnez, vous pouvez accompagner votre plat avec des légumes sautés comme je l'ai fait moi-même ou du riz ou autre chose et en faire un plat gastronomique. كما قلت لكم في الشرموله ديالي كندير الحامض الثومه، عندي هنايا 50 مليلتر ديال زيت الزيتون، دونك 50 مليلتر دويل دوليف. غادي نضيف ايضا هنا 2 معالق كبار ديال الكاتشب، 2 كويير سوب دو كاتشب. عندي صلصه الصوجا تقريبا 60 مليلتر، دونك 60 مليلتر دو صوص صوجا. وعندي 50 غرام ديال العسل، دونك 50 غرام دو ميل. بالنسبه للتوابل الملحه غندير غير قبيصه لان عندي صلصه الصوجا ديجا مالحه. Donc pour les épices, je vais ajouter du sel, mais juste une petite pincée parce que déjà la sauce soja elle est déjà salée. Je vais ajouter également une demi-cuillère à raison d'une demi-cuillère à café de poivre. Et bien sûr vous pouvez ajuster selon vos goûts. غادي نضيف نص معلقه صغيره ديال البزار، وبطبيعه الحال راه تقدروا تزيدوا اولا تنقصوا على حسب المذاقات ديالكم. وغادي نضيف نص معلقه صغيره ديال السكنجبير وربع معلقه ديال الحار، كتبقى اختياريه. Donc une demi-cuillère à café aussi de gingembre et un quart de cuillère à café de piment qui est bien sûr selon vos choix. Donc كنخلط هاد الماريناد او هاد الشرمونه مزيان. Donc je mélange bien ma marinade. Ensuite je fais mariner, moi je vais faire mariner mes pilons de poulet directement dans le plat au four. غادي انا نشرمل هاد الفخيضات اللي عندي ديال الدجاج مباشره في البلا اولا في المول اللي غادي نطيب فيه في الطاوه اللي غنطيب فيها في الفران. وعلى فكره هاد البلا راه تقدروا تطيبوا هاد الطبق تقدروا تطيبوه غير في طنجره عاديه ماشي بالضروره في الفران، غير انا ما بغيتش نبقى نقلبهم ونعاود غنكرفسهم، دونك تفضلت انا الفران. Donc pour ce plat, vous pouvez le cuire soit au four, soit dans une marmite. Moi, je préfère, sincèrement, je préfère le four parce qu'en fait, ça me permet de ne pas les retourner à chaque fois et cuisent de la même façon. Donc voilà, je vais faire mariner mes pilons de poulet et je vais les laisser dans ma marinade au minimum une demi-heure. غادي نشرمل الدجاج ديالي وغادي نخليه في هذه الماريناد هذه على الأقل نصف ساعة، نغطيه ونخليه على الأقل نصف ساعة. من دوز نص ساعة غادي نجبدو وغادي نغطيه بورق الطبخ وبابي ألومنيوم وغادي ندخلو الفران نسخن على 150 درجة يطيب مدة ديال 45 دقيقة. Donc après qu'il ait passé son temps dans la marinade, je vais le couvrir de papier cuisson puis de papier aluminium et je vais le mettre dans un four préchauffé à 150 degrés pendant 45 minutes. بالنسبه للربع ساعه الاخيره ديال الطهي ديالو كنحيد عليه داك البابي سيلوفان اولا البابي كويسون والبابي الومنيوم وكنخليه باش كيتحمر وفي نفس الوقت ديك لاصوص كتعقد وكتلبى. Donc pour le dernier quart d'heure passé au four, j'enlève le papier cuisson et le papier aluminium pour que mes pilons de poulet et le temps de dorer et que ma sauce ait le temps de réduire et voilà. انا قدمته مرافق بخضر بأرز ببطاطا مقليه وبخضر صوتي وسلطات وانتم لكم الاختيار تقدموه كيف ما بغيتو. Donc voilà, moi je l'ai accompagné de riz, de légumes sautés, de salade et de pommes de terre frites et puis vous faites comme vous voulez. نتمنى ان الطبق اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم ونقول لكم جربوه وردوا عليا الخبار. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. J'espère aussi que vous n'allez pas hésiter à la tester.
Et d'ici là, je vous dis à très bientôt.